Kardom, ili runing tikathar kini ada pabirta angton pen. Nilip constituency Chukihela along BJP mass training amai kepedopon. Lakhain kerapon nilip MSC constituency keparo Chukihela along pini. Niphain keraner keparni jang mia ciklo surhini rain keraponing kanani BJP mass training amai kepedopon. Pini mass training amai long EPSLC Congress ASTC asong atau methanga song aphan ning kachit hekawe det panajo kadokawe don Suri Isira, Paro Trokra Cleaner Cap Ahem Tonatum KACCM Dr. Tuliram Brong Hang Lapen Team Karbi Anglong atau Mateng no BJP asong along Ching Bedunsi, Hor Pidun. Bangso Mailong nili BJP Mondol Committee a Maipu, Bapuram Teron Lapen Relation Teron Secretary atum Penajoksi, Mai Japonlo. Bangso Mailong CM Dr. Tuliram Brong Hang Pen Karbi Anglong Aching Toralam The Jumisen Pen Thanpon. Lapen a constituency tinalong setami lapuson mass training a jaimek pedopon bomlo lapen Karbi Anglong anso sekapaching thorchi a phansi sai klempon bomlo puta thanpon Luma husar poman pengkedo KACCM Dr. Tuliram Brong Hang Chitongdun lapen MLA EM lapen MSS kedoan nilip constituency along akhai tin lapen a polling station tinalong local committee president secretary Mohila Morcha lapen BJP along claim rapet kedoan GBSGB rongara tuan Chitodunsi Mai Miss Senpen pechun ponlonglu Chukihela lapen Philip Tiso Karbi Anglong News Batai lalang turat teman pembangun langsung ke khanta ba parti lo ke dundelo kusela ta parti ben zero ben si itu lo to sarte la puan la Karbi Anglong homosting ko la trok do la anang bong ben arni wang ta asuri suri armu nangli tum non rat charia song nangli Karbi Anglong don mas council CM ki do ben ong do armu nangli tum long jakong horang nang piduna putha nangli tum nangli hin ben pilo puji la Bila tu nyok si private dolo belum te, jat kacing curah saya den tu tu. Jadi tu Karbi kur photo, kur promo private tu, jadi tu mungkin jake apa itu
Dokmuka Forest Range lapen Porokha Forest Subbit atum chilang petpen kadokawe KB 42 sose kangkhwa thengpi keneplo Dokmuka Western Range ke parlo Porokha Subbit Forest Officer Biren Singh Terang lapen arisang ho atum pen ani wang thengpi kangkhwa tomaphan ke ton kilang ke pedopon boma sonsi pini jangmi puni phai inkoraner kepani ada por phai trokra chitema por malom krong plia towarpi ari mate denarong Bharat Pathua klama dungalong aron ripen kewan mate kangkhwa thengpi kadokawe KB plikebra hini sosi lapen cycle humner kep nepono lopasi birta longdun lapen bangsu kangkhwa thengpi lapen cycle Dokmuka Western Range along an pale pondo halapu Porokha Forest Subbit Officer Biren Singh Terang pen ke than pon ke thengpi kanghu mate aron ri pen ke pona bang phua tama phan ke pachini pon ke ani wang kangkhwa thengpi pon pusitami ani wang tami neping nang pon pi pusi than pachini pon lapen aron ri pen kanghu ke pona thengpi ing to nang pusi than pachini pon pusi birta longdun News Text Report Karbi Anglong News Bangke Bharat Appeal Atwar nang si Dokmuka Rainforest Staff lapen nitum Porokha Staff silang petpen isiap inspection nang ipingkata ting si nitum patrolling dam mom pen towar along cycle pen wan mom na so nitum men jetong long masin nitum nepdun rui lo amat ala cycle pen gimana bang futum bangke kat lab lo Wana poro neblong. kene ba bangke 6 non poro lo Adap 630 si neblong. neblong Kusolom han Bharat Field National Highway to warari. ari helom Kupulo kipon atheng pige. ke ponji pu ke ponde dihata na te ponji pu Arni wang tala puson do malato. la son si ar julang bom na sini tumta cerok tok pensi patrolling dam mom no ta pedawa bangke alang tumta kopai ke lang no ni tumta neblong chid no Kwan kibi dujila. Nali to neblong tengke. 40 kb approximately Cycle pen chotma mate motor pen kaprek pen adoma. cycle pen ke ban si ke neblong Hum kwan cycle cycle humner ke kumnar kep. Ja. nil tu ke puja bangke jong si alang tum ke bang hilang ari ta la son klembom bono de nil tum aku an so si Dokmuka Staff pen Porokha Staff tum aku nep thui la mane alang tum apan la so abang ke pon dia pan itu nan ke so bori pon pon Nalong ke non bangso theng pi pon tu pa. so teng pia bangke non bangke Dokmuka ren office ini tum samidam po hala dan Chalo. Jaipong ke se branch committee atum pen anti drugs awareness ajai me kedengpo moni datum rakki hormukirim ing tonang ji lapet me thanga phan ke hingno dokok jipu ajai me ke pamanpo sonsi langhin constituency ke paro Jaipong along ke se Jaipong branch committee atum pen jangmi puni phai inquirer ke pani anti drugs awareness ajai me ke pamanpo Jaipong hi thi abai kang ang kang along armu chechenga sai deng ponsi aphi Jaipong higher secondary school alo mai pedo ponsi mission alam thi kacharli oso maratum Karbi lo charli asong central committee atum pen than mom tikang pon lapen la solom Hauraghat Wolongkom aji center Wolongkom aji lapen wothat langso KSA branch committee setame chetong dunsi lasi kai kimission ji aphan si jasmet RD duklong pen than ponlo tang telang litung kaning ji ponalam thile angton pen arjuponik sina Fuloni pen aruning tikathar Karbi Anglong News Pinilitum Jaipong labang solo Charlie asai hemalong Jaipong branch patir pipon pen anti drugs awareness campaign ajai mek dak teng pon lo rally litum kilometer ni sosia dak litum rally dam lo si anti drugs awareness campaign pelotang talabang so awareness abang kinona mat Karbi Anglong atokan lo posona rong lo fita me kenang sot hedung do
kenang sot hidung do polam theke la hello pini arta ka vietum kamatha aja kong kache pedu the tum ong dung tum mang ke raki hormu ki rem labong so ju tang si acha thang munak la puson du la pela bang so jok ilitum ka charli ka tikuk rong rup olong fetame wegi mi gana hok la puson fetame tum theglong lo lasi kebang jilanga por bang la puson pacheman long le da nai pula bang so ka cherok to ka mai silitum dak jai pong le thot menang bilo lasi ladak ke ong dung ari so jang tum nang cha tongon pen school students pen chenglok obegi mi tum nang cha tongon pen la bang so mai lang manga mai ar binang pidon lo la pen ning cha thepar kebang jilanga por fetame raki hormu la pen arta ki jum hek pen hem rup ka chobochi la bang so ju tang bang le tum monomat ing ton kok sigemi ku bang fin tum pin la bang so mai lang fetame than pon lo la pen Karbi Anglong rat fetame ilitum nona por bang ke api apo ka chekrong tum mate so mar chu phate chu pading tum fetame nona por ka cherok to ke do nang sot bang ke la hello toklang aphan fil tum jase met per bang RDP nang ji toklang kali li polotang te ilitum ka paprang on ji phan ke der peglang ilitum det long risung piglu polam ning ji pik fetame ilitum kapari sim ji polo bang soja kong jong fil tum ari deng avidat polotang thala ke ilitum jong hiche song fetame le ji lasi education aphan priority pen education aphan ilitum reach keep head pen claim pon dam pon polotang thala bang se ilitum jakong binong bang tum chelong ji athema lo charli yong fitek pamelo polotang te ilitum kemang ilitum kenang sot ilitum right tamel tum chichini po lapen ilitum kache dan nang dia jo ason an fitamel tum kache phaid unji la bang so avar sai bang tum long po non bang la pukale det toklang hin kapa phit hup anpor ahutta ilitum raki horbuto nang remon lang lapen artha ka vie tum fitame pisu somi ke en la pusana jutang finang jum dak nang bad muna ka joini ilitum kapa phit a phai bang kan sesi nang bad bom lo lasi labang kil tuming tonang po labang so message bang silum Karbi Anglong rat phan kiping tung jaipong ha war pen cheng lo kapre long fetame dak obigi mi resu janum kana hok du polotang tre nil tum fen labang so awareness campaign bang ke iltum claim pon bom dam pon bom pol pen iltum haladak bang ka cherap kenang soddu athema nilitum ke locharli song atum ke Karbi resu jang pana hok nang pu phanel tum ka matha pon kali lapen labang so kamat hapon kali polotang te rat fetame halabang so keng kam long che chordun rap peji phan mang ke ar pudo rap pedlo pu bang selin bang che rigang tu 6X Revolutionary Federation Lapen Building Another Construction Workers Union atumpen Pahalgam Kashmir along apran kedam nang atumaphan kachikimopon West Karbi Anglong Sadgaon hiti along jangmi chikloni phainkorener kepani 6X Revolutionary Federation Lapen Building Another Construction Workers Union kidamtang jangmi chikloni phainkore hiniani Pahalgam Kashmir along adaya bipin pen apran kedam nang bangkore trokotumaphan kachikimopon Jai Mekalong 6X Revolutionary Federation Amai Pumen Singteron Kongchun Bang Phangcho West Karbi Anglong District Building and Other Construction Workers Union Amai Pu Jogot Tiso Kongchun Bang Bikram Kro Kaprik Building and Other Construction Workers Union Kaching Honarat Lapen 6X Revolutionary Federation Abitungatum Chetongdon Kedam tang jang mi chikloni phainkore hiniani Pahalgam Jammu and Kashmir along kijui kelang bang kore trok atoma phan Pakistan pen okchom pran bang trok atoma daiwi pin pen apran armod adlo la so jok India det adang pialong atokano kedora datum sitami ning duk chipeklang pon pen ahok pedakang sai long bek nang chipusi chisong ponlo la son thak thak si jang mi chikloni phainkore ner kepari West Karbi Anglong Sadgaon hitialong satami Building Another Construction Workers Union Lapen 6X Revolutionary Federation atum chilang pet pen adai hawi pin pen apran kedam nang atumaphan kachikimo dunsi ningduk chipeklang dun lapen bang tro oktum pran atumaphan neping nangsi apran armut vek nang chipusi Prime Minister Narendra Modi aphan tuning report Berthold pen Priyanka Balmiki Karbi Anglong News claim lake organize pon lage song truck X6X Revolutionary Federation la penelitum ladak labor union building and other constructions asong benitum la song ni chingrum pensi pinilitum la so program bangke claim pon lo la bang so program ke claim pon lang ko kalam thege la pulo kedamtang Jammu and Kashmir along Pahalgam pu adim along kijui kelangdam atum hang adaya we pin pen Pakistan okchum pran atum alang litum aphan inut alang litum han kapiti labang so pu thak sinitum ningduk lo la pen kenilitum alang litum akar jong jom rong me
Comrong so kape dudun long pamilya pan nilitum rat pen namang no stame hir jume hang pilo lapen labang so ekstremis atuma pan angkura polong kaherlang lab ya pansi nilitum Central Sarkar bate Government of India akehai Narendra Modi Omisa pendanglok opposition lapen ke ruling celang pet India eplang elitum kaduka be celang pet pensi angkura pelong kahilang lab ya phanta nili juningri labang sok jumprana bang ke la sopir thelong pen ke pawe der ya phan lapen ilitum adet along la ok jumpran Pakistan ok jumpran abatai hita meri tum phan adaya we pina tum phan nang pisung nang pasiksak nang pithi la so bangali tum jog wan nai ing samjin pendoning bis dolong ning pula bang so putaksi nili tum la so program bange deng pon lu chalo Director for SIB Hemalong Dor Bogri Press Club atum President Secretary in Charge Kichipipon. Lakhain Kora Trok Dor Bogri MSC constituency under Director for SIB Hemalong Dor Bogri Press Club atum President Secretary in Charge Kichipipon. Lason sipir thelong isi asong polote hem phodo weknang ji ahem pho ave polote kasiksak dokok titi. Lason thak si Dor Bogri Press Club President Bidya Singh Engling setami alangli sopo so det pena joksi Dor Bogri Press Club jaripona bang ave data sonsi ceman detlo. Lapen members satum tak ki claim kedam katikuk kedokoksi puthot nonomat in charge kachipipon nangkoklo aprang ke General Secretary ke Rajesh Teron Assistant Secretary ke Rangsina be sitami nonomat ke in charge President Rajesh Teron General Secretary Rangsina be atuma phansi chidon serpent chipek ponlo Officer BRLtum Bidya Singh Engling Abaram President Rajesh Teron Vice President Arjurson Rongphar General Secretary Rangsinabe, Assistant Secretary Andrew Hanse, Financial Secretary Robinson Killing, Debating Secretary Dorsing Tokbi, Kajironga In Charge Thompson Terang, Office Secretary Reason Ingti, Assistant Office Secretary Edwardson Crow, Sports and Culture Secretary Robertson Rongpi, Organizing Secretary Amos Ingti, Public City Secretary Joycing Teron, Membership Mir Singh Tokbi, Harthang Singnar, Babu Terang, Hundor Tokbi, Mongol Singh Crow, Sem Singh England, Lasi Non Kwangji, Daithor Town, Dolamara Town, Lapen, Kajarong Hangpi Memorial Park, Kohora Cleanliness Drive Asai Sitami, Deng Ponji Pata, Chiparai Pon, Lapen, Anchotaka DC, All Duar Bagari High School along ta HSLC exam, ke pass to natuma phan sitami, felicitation program sitami kiring ponji aphanta chingwai pontu lasi, bangso mailong misen met pen pachun pononglo. Kajiranga pen rasaning ti report, Karbi Anglong News. Kado we la news na kina harado an pas kami ni tum kado we la Dor Bogri Press Club abitu manang tum han apron sini apron karam kajelo na siya hong lo pen aku ile tum president kini ki hai Rajesh Teron alang ni kadingi nam stami athi isia hem long plutang te president hello arpugit henai stami ni tum non aprang president na kopo alang di England sangu alang di Bidya Singh alang di nang cari stami alang ka misen lapen alang ni stami kisu mina lagi kisu kali asopo kisu stami mina kisu tenglo alang di sopo kisu tektik ajok alang di stami ni tum long non kiklem kidam ni tum cepat tu pik nang airport stami alang ni stami kisu bun edu kau jadi ni tum long apona cepidu ni de pon ni tum kado stami ningduk lo stami Dor Bogri Press Club ni tum lo kusi pangtan bom nang kau ji lapen ni tum pareng bom nang kau ji posin ni tum kado we chingwai pen alang li Teron sangho ni tum apang alang li stami secretary si do bom lo stami ni tum kado we chingwai tu si alang li phat si puthonon ba ke president in charge alang li phat si non ko ni tum pek pon lo lapen alang li dollar bangke ni phansi secretary pu bangke na pek pono si non make Dor Bogri Press Club no make na pu register hello president ke ni bangke secretary lo la sini tum sami no si arpu kimi si ke deng thu pu so no la sini tum sami ke claim ki dam no sami ansu si aprang pen non ansu si ke claim ta pa mi pon thek di la pen ki chari chalon pon thek di pas sami no tum ka do we ra de tum sami anam hirjumina hang pidun pu pasin ni tum sami link chithelo apelang ki bang gilang ani as tami tum ki plan ki dam long as tami as se ki pang tang ponji
an sai ni tum sami kachingri ang ri don pen claim ponji lahya first time ni tum ka bori pon dolo asi nala tum ka do vera des time ni tum hana ching hondun bom po pusi ning chi thelo